Kevang, laso anetum pini penang bong nangli gari kevan. Non neli kedo labangke Rongmongve apart nangtusi dolo, labangke ihi ke Socheng Dhenta lapen Duar Bagori laso border alongsi dolo. Pi apotsi pini netum dak nangkahumri ma pulote netum ladak Duar Bagori Press Club along klemrappet akorte atum si pini netum aphan ladak arong keduk kesung alam sorkar aphan kepachiniji lapen rat ahongjai along kevanji aphansi ladak arat atum nelitum aphan nangchohanglo. Lasi non apor arni sopik lapen tovar ta hinopik, hala pula nelitum gari lo kevan anta, gari anta ekdom chene tene lo kevan. Lasi laso ma keduk akesung kopilone kosonlone lahai aputhak kachinidamji aphansi non nelitum Terang asor bangpi do, Ingti asor ke nivelo sitame netum lahai ke chilakha damde sitame pini netum isi akam aphansi netum vanglo. Lasi jo, dak ta nangtum langtha, lahai helo netum vangrappet atum si. Paniram Tokbi arong pen. Kopilo de la nangli nangkanghor ke? Sok. Sok ma. Ba, ante lake kopilo de ladak along aphang along aphan bang kopilo? La la mo iphu reng sote ladak aphan lo. Kalang ma. Phangki. Phangki pulo la aphan ke? Ba, laso ahormu nangtum konat lo ponpo, sok pu hala? Konat lo ponpo lake? Oh, nang hem tar hem. Kalang ma, ante laso tovar nangtum kedam kopuson lo, gari haihui dam un-elo ma lapu ke? Nang dam un-elo. Kalang ma. Nangli ta son nangthaklo. Nangli pi sangho ne? Bangcho. Bangcho sangho, amen thai ma? Buso Phangcho. Riso. Buso Phangcho. Buso Phangcho. Bugarang Phangcho ke di. Ba, ani vang nangtum lapuson lo ma kedam ke ba? Oh, lason lo. La nanglitum arong pen ladak ho la thoi an kepali ke helo ikpik lang ma? Helo, helo, hala non dukan pen. Laso dak bang gari longji ma? Long la, ni thai lo gari avelo pon. La nangli keng pen loksi dampo. Ba, ani vang ta lapulo ma nangtum? Oh, lason lo. Ba, dukpik he di. Gari dam un-e pin dak ke di. To ba, nanglitum det kali bo. Kadokave rong isi ta lapuson lo ma? Rong isi ta lason. Oh, ba. Gari ave, ajat ave, keng pen lok lok lo di. To, to. Ba, wale, motorcycle le tum ta motorcycle ta lapuning dai re melu. Ajat ta heno lo ke di? Ajat heno lo. Oh. Ta, ta, palik tha da, de. Oi, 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 ta. Cha, hodon tum lang. Seta hola. Men kepaliji vek adim along bang dei la. Keng pen loksi damlo. Son lo korte? Kelang lo, kelang lo. Helopik lang di. Helopik lang. Oh, tovar ta, koson lo? Tovar ke non mat ke helopik. Non si dambom la netum. Nang la dambom tha. Jo. Son lo korte? Namaskar. Arni sopik jo. Tovar ta. Laso tovar si netum gari kepusi dampo jo. Jo. Amar Karbi Anglongor development, amar Karbi Anglongor poristiti, amar Karbi Anglongor poribek, hitu swa, rights. Prakritik. Lasi nangtum nang lang bom yo. Arleng karlulok la. Dambom lang non si. Ho, pon nangtum theklonglo ke di, arleng. Son thaklo non ta lapu yo. Arlu nang lang jo. Itum Karbi Anglong poribek. Itu amar Karbi Anglongor durniti. Sa, ki hobo amar Karbi Anglong? Oh. Bai ta un-elo, ya ta dam un-elo. Jo, jo, lahai ta jo. Pini lap lo. kevanpiver ason thakthaksi pini lethot sitame nanglitum aphan ilitum Karbi Anglong along kenangsot abirta nangtum aphan nangkevanpiji aphansi non. A-meeting kechetong longle pen nelitum penang an. Hem chedam bomlo. Kam pas asai gari pachun motor dam ma dam ke nelitum ta gari motor dam pulote keng ke damdelo. Seta non abang ke pulo pute. Non abang hem chedam bomlo. Rat atum pen chingki chethan-etlo, keduk kesung alam chinilaplo. Lasi non abang rat ahongjai along paklangji anchotlo. Derdelo. Majok non seta chetheklongpo. Lasi prapjin pen kerapji aphan tame nangtum chesik-ik dinon. Dei ho, kardom. Tong.